Kwiindaba zethu emini nje uCaptain Phineas Masitla malunga nencindi yofuzo yanjalo kwindawo yexhwayelo kwityala logetyengwa kwasenzo meyi. Injongo zethu ngoku into yobana umntana wonke kwabantwana abayi-226 babhalisileyo ngonyaka bafumane i-qualification ebachelor pass. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lisikele umyingo we-80% wempumelelo yabafundi bematric lo nyaka. Kwezemidlalo amabhokobhoko ayiqulela ingxolo yabalandeli beFrance xa bequbisana nayo kwi-quarter finals zendebe yehlabathi yombhoxo eParis ngecawa. Molweni kapha ekhaya sithi ngingatsho ke nakuni babukeli kwijelo i-DTT singaphosisanga amaseko masikhawuleze warhuqa. Ingcali yophando nzulu kwinkonzi yesipolisi uCaptain Phineas Masitla ibuyele emkhumbini namhlanje kwityala lokubulawa kwasenzo meyiwa ngo-2014 neliqhuba kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. uCaptain Masitla unika ubungqina malunga nencindi yofuzo eyathathwa kwindawo yexhwayelo. Ngobu ubungqina be-DNA abunika inkundla uCaptain Masitla usababekele bucala abatyholwa abathathu kweli tyala. Setla uxelele inkundla ukuba uzo yafunyanwa kumnqwazo wathathwa kwindawo yexhwayelo engqamene nencindi yofuzo yabatyholwa. Isampuli zegazi lafunyanwa ekhitshini nakwindawo ehlala umabonakude zoyanyaniswa negazi likameyiwa, ngelixa i-DNA kamakaKelly Khumalo uGladness Khumalo funyanwa ngaphakathi endlini. Lo kapteni ungqina kwinkundla malunga nobungqina obaqokelelwa kwindawo ekwadutyulwa kwabulawa kuyo usenzo meyiwa. I mentioned the first column, which in the first column I mentioned the samples that were sent to the forensic science laboratory for comparison purposes. Izoke uma siqedelela ke bengisakhuluma ngayo page 2 la futhi ngisakhuluma ngeshona noma ngichaza ngawo ke ama-sample athunyelwa khona ke ngawo. So on the samples we had one in the head B with their own bag, with their own container and bag numbers, as well as the reference numbers of the different suspects and their bag numbers as well as their container numbers. Uzokuthi kangoku Masitla usababekele bucala abatyholwa abathathu kubungqina bencindi yofuzo buqokelelwe kwindawo yexhwayelo. We jump to SF1PO. We are in Umphathi wezimbi wanamandla uMnumzana Gwede Mantashe uthi usemile kwelokuba ibazelwa amehlo imibutho engekho phantsi kukarhulumente nefumana inkxaso ngaphaya kwemidayeli ngelithi iqhwalelisa uphuhliso kweli. uMnumzana Mantashe bethetha kwinkomfi yeveki ye-Ole Rhawutini ngale ntsasa. I want to emphasize this thing every time I talk, that let's pay attention to NGOs, foreign funded, and blocking development in South Africa. And I made a proposal that we must consider. NGOs must register. NGOs must declare their source of funding, because we can't allow them to have unlimited funding. Political parties in South Africa are registered. Political parties in South Africa declare their source of funding. Therefore, we can't have a free will for NGOs and they block development. So that we must talk about. I'm raising this in your present DP. Isikolo iHenry Kanise Combined eAlisdale eMpuma Koloni sijongene nemingeni emininzi ebangela singakhuseleki ebantwini. Sinesakhiwo esimigangatho emibini ekwimo yokuba singadilika sibe kubomi babafundi phantsi kowona mngcipheko. Izindlu zangasese kwimeko engaginyisi mathe azinamanzi zingumngcipheko wezompilo kubantwana. Baxhalabile ootitshala yile meko. Intatheli yethu Nandipha Platyi inengxelo. Silapha eHenry Combined School eAlisdale kwiphondo laseMpuma Koloni apho nemeko apho isikolo siyadilika kwaye sinobungozi ebantwaneni ukuba singabawela nangeliphi na ixesha kwaye ii-toilets zabo azisebenzi kakuhle oko kungabangela ukuba abantwana bagule. Apha ke sino-chairperson we-SGB utata uMxoleli Mshweshwe ozasichazela apha esikolweni. Enkosi kakhulu tata ngokuba uvume ukuthetha nathi.
Ndiyabulela nami sasa. Cela usichazele tata ukuba iqale nini le ngxaki kwenzeka ntoni apha esikolweni. Le ngxaki iqale ngo-2015. Uqala kwale project kuzawukwakhiwa sisikolo. Isikolo sikumeko eyingozi nobungozi kakhulu. So yaphazamiseka ngenxa ye-COVID. Yama iproject. Nalapho kuzothi chache ngoku akabikho nto ibonakalayo. Sisamile simo lahlobo. Bobuphi ubungozi nebubonayo ba bungayenzeka ebantwaneni? Abantwana ngebreak nje babubonele nawo umsasazi bejikeleza apha. Funeka bahle nje bajongiwe pha. Bangayi phayana because ezaphilers phayana ziyashukuma. Singathi apha ekubambeleleni kwakho umntana iveske iwe yonke lanto. Niziva njani njengoba nisisigaba se-SGB ngokuba abantwana babe kwii-toilets ezingahlambekanga? Ebuhlungu kakhulu ukuthi nje abazali leya imeko ephaya. Sama ke sithethe nabazali abakhoyo sincedisane so that abantwana bangafumani izifo bagule. Kunichaphazela njani ukunqongophala kwamanzi apha esikolweni? Amanzi ayingxaki kakhulu kwelicala lethu. Saya sacela kumasipala ukuthi kufike ii-trucks ezisiphathela amanzi for abajojo because amanzi asuka kwala asbestos asisawasebenzisi because asbestos nobungoza apha ebantwini. Ningathanda uncedakala njani nisisikolo nifuna ukubona inkqubela eyintoni? Ngaske sidiba urhulumente adibane ne-CDC as implementing agent yale project iqhubekeke ukwenza into yobana isikolo sesibona simile abantwana bafunde kakuhle. Inkosi ke tata lowo bingutata umxoleli Mshweshwe i-SGB chairperson esichazela ke ngemeko abantwana babo abajongene nayo apha esikolweni eyenza ukuba kube nzima kakhulu nokuba bafunde. Anyone getting involved in corruption must face a minimum of 15 years without any chance of parole. Umashabuthi likhula ngokukhulu iqela lakhe Action SA kodwa masuma umuntu oneveleni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezi ukuthi SABC indaba zesiXhosa kunqabu lokuqala sithe ingcali yophando nzulu kwinkonzo yesipolisi uCaptain Phineas Masihla ibuyele emkumbi namhlanje kwityala lokubulawa kwasenzo Meyongo 2014 neliqhuba kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. UCaptain malunga nencindi yofuzo eyathathwa kwindawo yeXhwayelo ngobungqina be-DNA abunika inkundla uCaptain Masihla usababekele bucala abatyholwa abathathu. Uluntu lasemangweni nasesihlakwana eMpumalanga lutyhola intloko yenqile yaselungedlane unkosi usizwe ngomane ngokufunjathiswa ngumgodi wamalahle inkomati athrethi ukukhokelele kubeni abahlali bangaqhamli kulo mgodi. Abantu bathi umgodi awunikeli ekuhlaleni. Lisemngciphekweni ikamva lamayeza adodobalisa ulwamvila lwentsholongwane kagawulayo kubantu abazizigidi abaphila nayo. Ukusemva kokuba inkongolo yaseMelika ingaphumelelanga ukuhlaziya izicwangciso zeemeko zikaxakeka eMelika nekwinkqubo yayo nempumelelo ejolise ukunciphisa ukunwenwa kukagawulayo. Eliziko lezempilo lase-Uganda elinceda abo baphila nentsholongwane kagawulayo lelinye eAfrika esele lincede izigidi zabantu ukususela oko owayesakuba ngumongameli waseMelika uGeorge W. Bush wasungula inkqubo ejongana nesifo ugawulayo nentsholongwane yaso kwiminyaka engama-20 eyadlulayo. People that American taxpayers' money is making a huge difference, a measurable difference in saving lives. 25 million people. Kodwa ubomi babantu busengozini. Abachasi bamalungelo abo bakhupha izisu bathi abazukukuxhasa ukugunyaziswa kwakhona kweminyaka 5 kwale nkqubo ngaphandle kokuba yavalwa imibutho ebonelela ngeenkonzo zokukhupha izisu. Bafuna ukuqinisekisa ngenkxaso-mali esetyenziselwa inkqubo yesifo sikagawulayo ukuba ayisetyenziswa kwimibutho eqhuba inkqubo yokukhutshwa kwezisu. Behind the mission of PEPFAR to save lives. However, we want to make sure that the funds that are being used in our PEPFAR program are not going to organizations that are performing abortions, which we believe are the taking of human life.
Owayesakuba ngumongameli waseMelika uDonald Trump wakufezekisa oku ngelixa wayengumongameli, into umongameli Joe Biden wayirhoxisayo emva kokuba engene kwisikhundla. Umfama waseKenya uRispa Ogogo wayebandezelekile de ubomi bakhe basindiswa ngamachiza axhaswa yinkqubo ejongene nesifo ugawulayo amabini eyadlulayo. Kodwa ukuba inkongolo ayifumani indlela yokuyigunyazisa kwakhona ixesha elide, oko kungabeka ubomi babantu emngciphekweni. Ukanti ke ngokapha kumagumbi ethu sasazo sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangane sakuthetha naye ngezamaqonga onxibelelwano. Mqadi siyakwamkela. Khawutsho ngomhla we-28 ku-Okthobha kuthiwa uWhatsApp akazosebenza kwezinye ifowuni. I-smartphones ezisizisebenzisayo okanye i-Android okanye i-iOS zinento ekuthiwa yi-operating system eziyisebenzisayo. Le operating system yile uWhatsApp ayisebenzisayo ukubalekisa okanye ukurana iWhatsApp. So uyayibhatalela le nto uWhatsApp kuGoogle system. Le operating system ke ihlala ixesha elingangonyaka. Kuphela lo nyaka iyaphelelwa kuye kufuneke wena mntu usebenzisa i-smartphone uyi-update. Ezi updates ke ziye zingene kwifowuni, kodwa ubukhulu becala hoyi ezi updates. Uba ke awuzihoyi ezi updates ke endaweni yokokuba uWhatsApp ayeke completely ukusebenza, wena awuzuzifumana ii-benefits zikaWhatsApp ezi lento kuthiwa ngesilungu yi-encryption. So if ke uWhatsApp wakho awukho encrypted, ithetha ukuthi loo nto leyo uWhatsApp wakho awukhuselekanga, kungangena nantoni na. Aba bantu sithi zi-cyber criminals ngamazwi ke esilungu. So iyawuthetha ukuthi loo nto le system kuyakwenzeka loo nto ke kuwe. Ezi benefits benefits ezifana nokokuba uWhatsApp ungenise into yokokuba wenze lento kuthiwa status, ngamanye amagama wenza i-status esi sakho ngokungathi uthumela i-voice note, nto leyo ibingenzeki. Okwesibini, enye i-benefit ekuthiwa yi-channel, apho uzawukwazi uthetha ne-politicians okanye ozithandayo. Ukuthi ke uyi-update i-operating system yakho kwi-iOS okanye kwi-Android, kuzofuneka uye ku-Google Play. Ku-Google u-uploade okanye udownloade uWhatsApp. Buza uWhatsApp ukuthi ufuna i-latest okanye usasebenzisa la version yakudala, uzawukhetha into ethi latest version. Uzayi-update kanjalo WhatsApp yakho ukwenzela uba ungamluzi okanye ukwazi usebenzisa abonyaka. Hayi ke ngadi nangamso inkosi kakhulu. Inkokeli yaqala i-Action SA mnumzana Herman Mashaba uthi iqela lakhe likhula ngokukhawuleza ngaphezu kwamaqela amathathu amakhulu kweli. Uthi iqela lakhe lithatha amalungu kumaqela ye-ANC, iDA kunye ne-EFF. For those that think they can fool us by getting their wives, girlfriends, boyfriends to do business and family members to do business on their behalf. Fortunate enough, in today's world, tracing money, it's very easy. Lifestyle audits, because these lifestyle audits will be run by companies with forensic capacity, so you can never really fool us, and there'll be consequences. For us to think there will just be a soft landing when you committed crime, you stolen public money. I can tell you, we are proposing anyone getting involved in corruption must face a minimum of 15 years without any chance of parole. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lisikele umyingo we-80% wempumelelo yabafundi bemetric kulonyaka. Elisebe lithi lizilungele imviwo zemetric ezakuqala ukuchotshelwa ekupheleni kwale nyanga. Iphondo leMpuma Koloni lizimisele ukufumana u-80% zabanga leshumi. Esinye sezikolo ezithe gqolo ukuqhuba kakuhle yi-Ulwazi eseMdantsane. Susela iminyaka elishumi edlulileyo, wonke umfundi kwesi sikolo uyaziphumelela imviwo zakhe. Nangoku esi sikolo besisanda kufumana iwonga ngenxa yokugqwesa. Injongo zethu ngoku into yobana umntana wonke kwabantwana abayi-226 babhalisileyo lo nyaka bafumane i-qualification ebachelor pass.
siqiniseke into yobana across levels zingu-1, 2, 3, 4 abazifumanayo abantwana bakwazi ukuthi bafumane indawo kuzo zonke universities ezilapha South Africa ngokubanzi. Ukanti abafundi kwesi sikolo bathi bakulungele ukuchophela imviwo. Apha esikoleni oko sisenza i-revision because siye sagqiba early ufunda kwenza ugqiba i-syllabus. So otitshala nabo kudala besincedisa ukuba obviously pressure ikhona because siyayiqala lento siyaqala ukwenza u-grade 12 but because of i-support esifunayo kwabazali otishara kunye ne-principal as i-learners dobana sipreparishe kakuhle also extra classes i-camp iyasincedisa i-syllabus oko besigqibe ngoJune sukela ngoJune oko kusenziwe i-revision. Kusenjalo isebe lezemfundo ke ingqwalasela emandla kwizikolo bezingaqhubanga kakuhle. Sizamile olonyaka ubancedisa abantwana. Bancedisa kwethu sinenkqubo apha ekuthiwa ngu-learner attainment improvement strategy. Inkqubo yokuncedisa abantwana both kwi-performance schools ne-underperforming schools. Imviwo ziqala ngomhla we-30 yale nyanga sikuyo. Abongile Yankees Kwezemidlalo kuzakuba nzima ukuthulisa umjolombo wabalandeli beqela lombhoxo laseFrance xa iqela labo liqubisana namabhokobhoko kwi-quarter finals endebe yehlabathi yombhoxo eParis ngecawa. Iwacacele amabhokobhoko yokuba akuzuba lula ukuthulisa abalandeli abaza kuntyokonyela iFrance. U-RG Sinman oyilokho yamabhokobhoko uthi baza kuzimisela ebaleni hayi kubalandeli ababukeleyo. I don't think the crowd will be silenced from what we've seen so far in this World Cup. The support has actually been incredible, and obviously for the French, with them playing at home, I don't think they will be silencing them this coming weekend. But yeah, we will draw energy from each other and keep our focus so that we can do our jobs out there and keep. Scrum half samabhokobhoko sithi akuzokufundiswa ntaka ukubhabha ngecawa koko kuza kuthethwa intonga. It's great to have him back. He's a great asset to us, and he gives a lot of confidence to the players around him. His calm demeanor on the field in big moment situations or big pressure situations is really something that in playoff games. And then you got Marnie, which is playing unbelievably good. He's organizing organizing great, but also allowing us to score a lot of tries. So balance between the two of them. Amabhokobhoko alindele ukuba iFrance ibafake phansi koxinizelelo kodwa aqhule aligangatha kwawona. When you play at this level, teams analyze each other to the bone. So you have to find to stay to your core things that's important for you, but also to outsmart the opposition. Amabhokobhoko anembali yokulwa kube mtakisali kwindebe yehlabathi kungoko nangecawe kulindeleke ukuba ayiphinde lo mbali. Kakade besikena kuphuthula ngekasengwa imozulu yelandela umathangana uza kuphakeza ngokuhlwa makube xusibele.